An cháilíocht a bhain túmach sa technoliacht in DCU an míon túbal a taringt ón isciúil sin iad a fust inis tá smuoine bhar chuoine rinne céime níos dlí nó sa lais nó a bhd idir fuaile daoine a bhfuil taithí síl acu an féidir taringt ón isciúil sin a maithan tú sa seo mar anna. Cínte ach ní hé sin amháin ach beag na príomhidí agus na bord banistíochta ag chur ceisna faoi scill na technoliaachta is ceandas na ceisna tháinig suas i ngach éon ceandas na haglah céintas cumas ó hebh technoliacht tinális atá agat agus tá na rangana inis tá smartboards agus na chlórbáin idir gníomhach i ngach ceandas na rangana nach mór agus is féidir an méid sin a dhéanamh leo má higann tú chattá dhéanamh agat agus tá sé anúsáideach má tá scill na faoi lethe agat le smuit den bhúntóireacht beag ceistechar ag na bord banistíochta agus na príomhidí fa thuisiúd tá siad anúsáideach agus an bhaith ar an CV.